Co mogę powiedzieć? Ja jestem Niklaus, to jest agent Blaszkowicz. Kontynuujemy. Znajdujemy się w sercu Germanii, czyli... Znaczy no, tu w Germanii się znajdujemy. To jest Wolfenstein The New Order, jakby ktoś chciał kupić, to wiadomo, zapraszam na G2A. Tanio, bardzo fajnie, wszystko. Z Pieron kodem 3% taniej w ogóle. Łapka w górę, bo nie wiem. Albo można dać na końcu łapkę w górę. Gramy! Dobra. Drodzy mieszkańcy Berlina. Kajto wyłazimy. Sam. O Jezus, ale przestańcie ten czat tak zaspamowywać tymi duperami, bo kto ogląda na YouTubie, niech żałuje, bo na hitboxie na czat dupy wrzucają prawie gołe. Ale nie zaspamowujcie aż tak fest, bo mi gra wtedy laguje. O, Cepeliny. Urlaub in Deutschland, ruhige Flecken. Kajo mam sam... A. Porule. La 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 la. Ciul, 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 ciul. No, teraz to wygląda jak Dishonored, prawda? Całkiem podobne. Werkstatt. Nur autorisiertes Personal. Czy jo jest autorisiertes? Fest. Czy ja mam w przyszłości w planach nagrać horror? Na pewno Outlasta 2 jak wyjdzie, ale to nie jest najbliższa przyszłość. To jest raczej daleka przyszłość, ale chętnie. Bier. Klels Bier. Pils. O! To jest zajebiste. To jest taka fajna rzecz. Tym idzie wycinać wzorki w tych włonych. Znaczy, no, włonych. Zależy w czyich włonych. Ale widz. Au, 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 au. Ja, piszą Bier to Bier. Anweisung kann ich nicht sehen. To Kerry będę robił live'a do końca. Patrzcie na to. Proszę, to dla was, moi drodzy widzowie. Serduszko od Niklausa. Co wy na to powiecie? Teraz Pulok. Tak, Aga dostała takie w tamtym roku. A Pulok nie chce O! Pulok mi wypadł! Fajny stream, fajny softbox, fajna gra. Super, Łukasz, dziękuję ci pięknie. Dzięki, Łukasz, dzięki. Wypadł mi Pulok! Aga, pa. Aga, to jest dla ciebie serce, teraz ci namaluję. Te Aga jest największe. Kurwa, nie namaluję, bo... Zaraz namaluję. Te będzie większe. Lewa komora większa będzie trochę, bo... To jest nierówne serce, ale o. Wszyscy są zadowoleni. Dobra.
Ej, a teraz jest ten... Jak to się gada? Paradoks. Bo przeważnie to Pulok włazi, a teraz ja włażę w Puloka. Czy coś wam to mówi? Bo mi nie. No. Bite. Ja se to podładuję, bo potem będzie bida. Podladuję. Erforschung des Universum. Co to jest Erforschung? Erforschung. Dobrze brzmi tak. Erforschung. Reisen, Aktivität, Abenteuer. Werden Sie Mundsoldat. Co to było? Jakby ufok jakiś coś mi gadał do ucha. Piękne. Dojście penetracja. Penetracja, dojście, zbadanie. A, no i wszystko wiemy. Achtung, kein Balkon. No bo Niemcy czasem... Niemcy są tak zaślepieni nazizmem, że oni by wyszli i by nie widzieli, że balkonu nie ma. O kurwa. A Kajo, mam lecieć na dół? Tuż ja umra. Dobra. Tam jakaś mimie złazi. W ostatnim momencie spojrzał na mnie swoim błękitnym spojrzeniem. Spojrzenie mówiło: Cymu. Cymu, cymu. Ej! On wygląda jak mój dziadek. Trochę. Ale wszyscy łysi wyglądają jak mój dziadek. O! Spaliłem mu ryj. LOL, a... Jest dziadka w Wolfensteinie. Tak. Nie wiem. Afera, Niklaus miał dziadka w Wolfensteinie. Patrzcie jak mu spaliło... Wygląda to poważnie. Spultał do mnie. Ja pierdolę, jakie trudne słowo. A nie, Lüschlauch. Lüschlauch. Ej, wygląda strasznie trudno, a tak naprawdę jest proste. Tu jest 3 razy CH. Masakra. Patrzcie. Coffee verboten. Radiok verboten. 8 razy 7 równa się 56. Kurwa, poważnie? Co oni tu się... Co to jest podstawówka? A Nintendo to mają. Beka. Chyba mu się coś śni. Pod nerę. Sorry, no nie ma przebacz. Ja, z komputery ze zupa... Zupa beton. Pal, mogę go przy... Ktoś dzwoni.
Gefangenen 16 Stunden lang am Stück verhört. Diese nächtelangen Verhöre bringen mich noch ins frühe Grab. Ich gehe jetzt nach Hause und schicke die Gefangenen zurück nach Eisenwald. Der Bus ist vorhin eingetroffen. Müller? Müller, antworten Sie! Verdammt, Müller, Sie erwarten, dass ich Sie bei jeder Kleinigkeit um Erlaubnis frage und Sie besitzen nicht mal den Anstand, auf eine einfache Transportanfrage zu antworten. Lecken Sie mich doch am Arsch, Sie Drecksack! Sie sind eine Schande für die ganze Operation! Ich nehme keine Befehle mehr von Ihnen entgegen, verstanden? No i co teraz? I przez te głupie żarty zrujnowałem czyjąś karierę. No jaki ja jestem niedobry. Ludzi mordować to jedno, ale takie wice robić to co innego. Sicherheitsstufe. Kryptologie Sektion. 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 Anweisung. In Kraft. Co? To jest cebula po prostu, tak. Do szafki, do jakiej szafki? Kaj sam jest szafka? Bo tu jakiś easter egg miał być. Właśnie, chłopcy, jak mój dziadek wygląda. Bereich freihalten. A! O kurwa. O tym nie wiedziałem. Ale jaja. Nasłuch mają. Nächste Halt. Wenus. Geniusze matematyki. Fabfolder Hitlera. Mogło być. Löse nicht lügen. O kurwa. Chciałem po cichu, no nie wyszło. Deutschmann auf dem Mund. No i po ptokach. Co to za konfederacja barska? Chyba przysnął. Niby aryjska, ja, dokładnie. To jest Rembrandt. Emanuel Schell. Ej, był taki ktoś, czy to jest jakiś... Nur ein Witz. Neue Schweine, raus! Schichtwechsel, wir sind spät dran. Szpa do szychta. Genau eine Minute, Hans, dann müssen wir aber los! Rechts, hier du da! Komm schon! Vorwärts! Sau, du Dreckige, du komm vorwärts! Ich zeig dir was, du! Fauli Drecksau! Panie, Komm! a jak ci więźniowie nie mówią po niemiecku, to nie rozumią. Geh raus! Schnell vorwärts! Zeig dir was, du! Komm schon! Vorwärts! Vorwärts! Hey du! Noch 5 Schritte! Vorwärts! Glaubt, der könnte rasten? Links rein! Rein sofort, du Drecksau, du! Rein! Rein! Kommen Sie bitte rein. I ciul, dobra. Steel. Stone. Concrete for miles. I wonder if there's anything in this world worth saving. Desolation. Tyranny. Enemy of endless might. I'm wondering if I have any friends left standing.
down to it, and I'll fight alone. But I promise you this. Friends, if this is where they're keeping you, I will find you and set you free. Pasowało Safe remove across and the kill you, no ale nie do Stay sytuacji. on the ground. Gefangene für Zellblock B. Vorbereiten auf spezielle Sicherheitsprüfung. Vorbereiten Spezialität z kuchni Magdy Gessler. Ej, w ogóle przydałaby się broń, a nie ino łazić z tym, co to jest. Laser gun. Spawara. A, widać, że zima. Niemcy hajcują w kachlokach. Dobra, kajmy to mieli... O, już wiem, co będzie dalej. To się nie rozśleci. Chyba nie. A! Piękne słońce nad... Wygląda trochę jak Śląsk. Ale to z kuli tych kominów ino. Ło, jak mi ciulło w krzyżu. Uważaj, Hans. Ciul. Osiągnięto limit. Das alles Kreisau-Widerstandskämpfer, das ist ja nur eine Handvoll. Jawohl. Alle zum Zellblock B2. Jezus, co tam się na czacie dzieje? Co wy tak banujecie? Wy musicie mieć trochę wyczucia. Nie każdego trolla można banować od razu. Niektórych trzeba przemilczeć, bo to może od razu pół czatu wybanować. O! No cię obrażają. O, biedny Niklaus, bo obrażają. Vergessen Sie nicht, dass bei jeglichem Widerstand gegen Umerziehungsmaßnahmen der Nie przesadzajcie, des Strafvollzugs ausgesetzt werden. bo się pomniejszy liczba modów. No szczególnie, że jak ktoś już chciał iść, to już nie trzeba go było na pożegnanie banować. Kurwa, no, te banowanie to nie jest zabawa, to jest po to, żeby szczególnie trudnych ludzi usuwać. Ale nie dla zabawy, nie tak sobie dla jaj. No to nie ma gorszy humor, no to nie jest do zabawy. Do zabawy to się można po puloku macać. Ale nie ludzi wydupiać z tego, z łonygo. Hey, komm her und kämpf mit mir. Kurwa. Nie! Hey, komm her und kämpf mit mir. No to chodź i się ciulej. Aki mądry? A! Gefangene, O! vergessen Sie nicht, dass der Besitz verbotener Waren automatisch eine Strafverlängerung nach sich zieht. Dalej się zastanawiam, co w wypadku, jak ci więźniowie po niemiecku nie mówią. W sumie, co ich to obchodzi? Pewnie nic. Kesselraum. To pewnie nie żyją, pewnie nie.
Gefangene, denken Sie an Ihre Angehörigen. Lassen Sie sie nicht Angehörigen. im Stich. Co? W to to... Aha. Jo, wydupią. O kurwa. O! To był taki lepszy. To był taki lepszy pies. To jest początek, znaczy no... Nie sam początek, ale niedaleko. No komm schon, no chodź. No ten pies jeszcze wróci. To fakt. Nie, ja już tą grę przeszedłem kiedyś. Śmierć w Puloku. Śmierć w Puloku, co ja godam? Glaca w haźli. Trzeci raz. O! Oje. Najgorsza śmierć. Kein Zutritt. Abwasser. Abwasseraulas? Was? Tak, Gronek, wiem to wszystko, no mi się tego nie chce szukać. O! Kuścielino cygarety marki Wolf. Obergruppenführer Wolf. Ciap. Ło, jakie tutaj są, widzę, zaawansowane równania na tablicy. W sumie nie wyglądało to śmiertelnie. Co najwyżej... No, może jednak w sumie. Śpisz? Wake up. You're dead. Ale ty jesteś Blaskowicz, hehekeszkę w meszkę. Wissenschaft auf dem Mond, Wissenschaft der Zukunft. Gemeinsam für ein blühendes Morgen. Ja. Ja, ja. Wszystko ku lepszymu. Motek. Abteilung 3, Abteilung 4. Wo gehen wir? To jest parniok. Jako plysiń. My sam byli już. Piesek się rozjechał troszeczkę. Na szłapkach. Luftschiff. Ha, Luftschiff. Fajne miano. Nabór na modów. Co? Nie. Co to w ogóle za pomysły? Modów to ja bym kilku wydupił. Bo widzę, że zaczyna być tak zwany... tyrania. Przewaga. Za dużo mocy jest we władzy. Za dużo władzy w mocy. Ciul ze stołka. Fajnie ten nowy Wolf, ile kosztuje na G2A? 20 chyba 8 zł albo 29. A z kodem Pieron 3% taniej. Ja polecam. Fajna gra jest.
Achtung! Gas! Kesselraum Vorsicht Vergiftungsgefahr, czyli że można się zarazić, można się zatruć. W ogóle to jest śmieszne, nie? Że po niemiecku Gift to jest trucizna, a po angielsku Gift no to jest gift. Ha, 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 halt! Ej, pod łopatkę. No to ciężko by tak było wrazić nóż. To jest Śląsk XXI wieku. Ale jaja. Fajnie się sam wągl kopie. Zaro, zaro. Jep. Para, pa, pa, pa. Mechaniczny po niemiecki zwierz. Dokładnie. Upgrade. Upgrade. Mogę szczylać. A nie mogę, czy... O! Spadł z rowerka. I nie wstanie. Popularna sprawa. Piu, piu. What? Strachłech. Jak to się go do Łociulinges? Yeah, well, here's cell block B. Suppose B2 gotta be in here somewhere. Łociulejzus. Jaki dupny blok więzienny. Verflucht! Ha! Hat es denn nicht Verflucht. Zitronenkaffee versucht? Der wirkt Wunder, wenn meine Schwiegermutter mal empfohlen. Zitronenkaffee, ja. Glaubst du wirklich, dass das Zitronenkaffee, ja. ekelhaft? Weißt du, was das Schlimmste in dem Ganzen ist? Jetzt hat's auch unsere Kinder erwischt. Bevor wir hergezogen sind, waren die alle noch in Ordnung, frisch und munter. Aber in diesem Stadtteil, das ist die Stadtregierung, die verarscht uns. Mit dem Beton, da ist etwas nicht in Ordnung. Du nimmst eine Hälfte Zitronensaft und eine Hälfte schwarzen Kaffee, das sagt sie. Treibst du eigentlich Leibesübungen jeden Tag in frischer Luft? Glaubst du das wirklich? Glaubst du wirklich, dass das in Ordnung ist? Das ist eine spezielle Fabrik, von der dieser ganze Beton kommt. Ich habe das getestet, ich habe mir diesen Beton angeschaut. Der Schimmel, der kann sich da total schnell und tierisch weit verbreiten. Und du denkst, sie haben keine Schuld daran? Wirklich? Weißt du, was du brauchst? Körperliche Ertüchtigung. Jeden Tag in frischer Luft mindestens eine halbe Stunde. Das ist, was unsere Vorgesetzten machen. Und schau sie dir doch an, die sind alle kerngesund. Oder hast du die mal lusten können? Jetzt hör mir mal zu.
Sei doch nicht so blauäugig. Seit 10 Jahren schaue ich mir das schon an. An jedem Arbeitsplatz, in jeder Wohnung. Überall der gleiche Beton. Und das wird immer vertuscht. Alles vertuscht. Das ist deren Schuld. Zieh dich doch selber an. Das ist doch alles Blödsinn. Wissenschaftler haben diesen Beton entwickelt. Wissenschaftler, das ist der stärkste Beton, der beste Beton, der jemals erzeugt wurde. Medizinische Gutachter haben den Schimmel untersucht und festgestellt, dass er völlig harmlos ist für Menschen. Wenn du ein gesundheitliches Problem hast, ist das einzig und allein einer ungesunden Lebensweise nachzufolgen. Einzig und allein. Stimmt doch nicht. Hui, hui. Schrecklich. Du hast es doch auch. No i chuj! I co? No i problem, że tak powiem, kaszlu został rozwiązany momentalnie. Oh. Zabiłem ojca chorych dzieci. Kurde. Ręce, które leczą. Cudotwórca. Prawdziwy medyk. Sprawa dofinansowana, ja. Przez NFZ. Bitte Abschnitt. Pałki strażnicze brać chyba nie mogę. There, B2. B2. The monsters out of the cage. Ciul, ciul. Leashed up like animals. But goddamn animals. Co oni tu dupcą? Lol. Gosh almighty, I thought I was a goner. And here you are, back Zmężniał. to save us all. Imagine that. Oh, what have you been up to, Captain Blazkowicz? Shooting, stabbing, strangling Nazis. Ready to set things straight, Wyatt. Fantastic. Oh, let's get out of here, shall we? Hey, you close that door. All right, let's get to work. No i co ja mam zrobić? Blazkowicz, is there a way into the vent duct up there? Kaj. Possibly a way out. A. Ten też miał kaszel, ja. Probealarm! Gefangene, bewahren Sie Ruhe! Bewahren Sie Ruhe. Halo! No, broń! Nareszcie. Ło! Ile dobrych rzeczy. Dobra, ciulomy zaraz. Ze szczelby. Ja!
O kurwa. O, trochę ich wystrzelali, no. Straty tak zwane wliczone. Come on! This way! Come on, everybody! You all, everybody. Ich brauche Munition. Bierę te wszystkie łone. Shoot the Nazis, genau. Fingers won't work right. Palce mi drętwieją. Cip, cip, cip. Thank you, sir. Sir! Why have do? Gosh, you picked a heck of a time to show up. Ale Heck oczyska. of a time. Not many of us left still fighting since the war ended, you know. It's been rough. We get out of here alive, things are going to change, Captain Blazkowicz. They got it. You hear that? Reinforcements. They'll bring the hammer down on this whole city block. This way, Captain. This way. Wait! Oh, Jesus. There's a Panzer out there. If we run like heck, I think we can make it. Kieruńska Follow me! szybko. LOL! Come this way, Captain! Kurwa. Yeah, that's right. I think we can pull this off if we work together. Co ja mam zrobić? I open the gate. O! Gefangene aus Zellblock B2 entkommen! Alle Mann sofort zum Einsatzwesen! Take the lead! Porządny śląski tłumacz był ja. I'm heading for the next gate! Don't let them... Mein Gott, wir verlieren die Kontrolle! Erschießt die Gefangenen! Ja verliłem die kontrolę. We can make it! They just keep coming! Straszna sprawa. We're doing it! Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Dobra. Wszystko to było zdupione, bo to by przeszkadzało. Tam idzie, nie idzie. Kaj idzie. A! Jest i fajnie, nie musiałem ich szukać, nawet sami przyszli do mnie. Dobrzy chłopcy. Chłopcy z placu broni. O! To jest ten lepszy. Łociul na dwie strzelby. Panie, to będzie moment. To będzie moment, jak się amunicja skończy. LOL. Match pała. Jakie oni mają... LOL. Jak on to unosi w ogóle? Trzeba być siłaczem. Beka. P. Aha. Nikt się nie spodziewał granata. O. Łap. O kurwa, odbił się.
Ale opryskał. Ła. Jeb. Na szybkości jeb. Ło, ile. Wyposażingu. Eintritt für Überrechtige verboten. Chodź, Wyatt, chodź. Będą mi się śniły te psy pewnie. Łop. Niemiec dostał w torba i odblokowali my torba. Nic nie ma. Sorry. Troszkę się bajzlu narobi, ale... Ale oprócz tego wszystko gra. Na. Heimat. Zaś te pejeseły. O kurwa. Sorry. Słaby ten speedrun. Dead. Stärke durch Wissenschaft und Industrie. Trochę jak Saiga, dokładnie, trochę jak Saiga. 1 godzina 40 jest rekord, czyli wychodzi na to, że to jest sporo dłuższe od Return to Castle. No to ja już w to gram... 4 godziny przeszło. O, nie przeszło. Niecałe 4 godziny. Dwie, trzy... Ale był restart. To po tymu tak pokazuje. O, surwa. Ale go zakręciło. Oj, w glaca. I w glaca. O, kurwa. Cześć, pozdrowienia od Seto. Bardzo dziękuję i pozdrawiam Kamila i wszystkich, co sam przyszli od Kamila. My sobie odświeżamy tutaj Wolfensteiny. Tak się dzieje. Para. O! Nie, ty mnie ostatnio zabił. Kurwa! O! Jeszcze w ostatnim momencie ręka chciał wyciągnąć, ale unser Rückgrat ist aus Stahl. Und meine Kopf schmerzt, tut mir weh sehr. Jetzt. To nie jest najwyższy poziom jest Über. A ja gram na jednym wcześniej, czyli I am Death Incarnate. Tu wyłazi piesek, nie? Zdupiej.
Ciul. We got this. O! Aż mu ślecion Hauer. Borocek. Jak w Alienie. Hund raus. Hund weg. Co się sam dzieje? Kurwa, ja zamiast się orientować, to ja słucham, co oni gadają. Zutritt nur für Befugte. Shit! To ten! No! Czemu on... No, umarł, dobra. Bardzo dobrze, tak miało być. Co? Co się... Co mu się stało? Watch out! What? Co go tak ze... Cześć Cassito, cześć, pozdrawiam i witam. Ale to jest taka dobra muzyka. Basowa. Obozu jeszcze nie było. Over here. Dobra, Wyatt. Czekaj. Bo zdupiaj na tę łonę. Ja jestem porządny. Jadymy. Ja mam prowadzić. O ciul. Nie mnie... Pojeździli. Crafty, loyal, tenacious. Tenacious D... O curwa. Achtung, Achtung. Fliegeralarm. Quiet, you! Dead end, Cap. What now? What now? No, now Ania. I can't believe you made it out of there. Wyłażymy. Zimno mi. Bluza oblec. Do any of you know how to hotwire a car? Uh-oh. Oh ja. Okay. Please tell me you know where to go. Taking you home. There's cameras all over the city. They're tracking us no matter where we go. Nighttime will be easier. With more options. A daytime entrance into the Kreisau Resistance headquarters is not advisable in the least. O, jaki stoi narodowy socjalista ze Spiżu. Skies seem clear. No one's following us. I think we can make a little history today. This is a two-part maneuver. Nikt nie śledzi. We should head perfectly into a blind spot. Everybody ready? Go! Now! Run!
good thing about the Nazis is they really are stupid. So long as we're hidden by this mist, no one will see us. Now, for the second part, the jump. Once we're underwater, hold your breath, swim after me. Stay submerged no matter what happens. There are Nazis all around. If you break the surface, they will kill us. Don't hesitate. Jump! Cool story, mate. Jump! Sounds like a good idea. Dobra, pójdź mnie. No, weź ta druga broń. O. Ej, wiecie, że ja tego nie pamiętam z tego, jak pierwszy raz tą grę przełaziłem? Może to tak jest, że jak się wybierze Wyatta, żeby przeżył, to wygląda inaczej. Albo ja tego po prostu nie pamiętam. Taka opcja też zachodzi. I'm so sorry. There was no break in front of that hatch when I left. I've been in prison. Gosh dang stupid. Should've assumed we were last time. Great job keeping us alive out there, Captain. No, nie przypominam se tego, nie przypominam se. No ale może nie pamiętam po prostu. To samo było, tak? No to widocznie sobie nie przypominam. Hold me, I'm freezing. Obejmij mnie, bo można. Put them down, Max. Gently. Whoa! Stand down. This is Klaus. He's one of us. He was a Nazi before, but he's on our side now. Easy, Johnny. A, to jest ta baza. How is this possible? We're in the very center of Berlin. You're hiding in plain sight. It's the last place they would look out. Will they not hear us? Best to keep your voice down, then, yeah? Fuck me. B.J. Blazkowicz. I should have known only you would be dumb enough to do a daytime entry. Glad to have you back, Bart. Caroline, you're alive. If you call shitting in a bag living, 3 pulverized vertebrae. You? Head trauma, 4 inches of cast iron shrapnel right in the conch. Still in there. Severed colon, septic shock, shattered pelvis. Memory loss, flashbacks, 14 years in a loony bin. Good to see you, William. So, Fajnie. what can you do? For your collection, Jay. Wow, so happy to see you, man. O ja, murzy niedobry. Since I hauled you away, thought you were dead. Actually, they send people off to that prison. They don't come back. You know, it's a trip, and you brought some new cats with you. Actual reinforcements. It's cool, man. I am hearing interesting things out of London. I have a folder marked Project Whisper, but someone has borrowed it. Klaus, I believe it was. Can you find it and bring it to me, would you please, Captain? Now that you are here, I think we can do great things. Why don't you sit with me, Miss Anya? Listen in on these frequencies. Panno Aniu. Anything out of London, make a note of the time and write down as much as you can. Here is pen. Tu warto sobie połazić trochę. You know how to type. Ja. Ej, w ogóle zastanawialiście się, dlaczego nie zajęli Białorusi? Not really. It was useful during my time at the University of London for my doctorate in archaeology. No i tu Berlin jest dobrze, tu jest Berlin, bardzo dobrze. A tu na Berlin był wtedy Kaś sam. Royal Air Force down, but not beaten. Leave me alone, all right? Bobby Bram. I don't know you. I don't know Make you. friends. Ty niedobry, Jay. Tak, Alicja Bachleda-Curuś podkładała głos dla Ani, to prawda, to prawda. Aha, zakreskowane to terytorium okupowane, a żółte to terytorium Rzeszy. A, czyli oni taki wielki obszar do Rzeszy wcielili. No dobra. Zrobiłem se figurkę żołnierza i ulepszyłem pancerz. Fajnie. W ogóle fajny marszal tu stoi.
Znaczy, byłby marszał. W sumie ciężko, no dokładnie, ciężko coś w tej grze spoilować, szczególnie, że to jest gra no stara już dość. I już raz na live'ie była, no także... No ale jakby ktoś nie musiał, to proszę o niespoilowanie. Caroline Becker. Samkaś bujeki. The tide is turning, the mountains burning. Sauerkraut. Archives. Tak, chcieli zrobić Grossdeutschland, wiem. Ale to miało sięgać dalej, to miało sięgać aż do Ruslandu. Aż po Ural. I tam po wyeliminowaniu Rusów, z tego co wiem, chcieli kolonizować Rosję germańskimi osadnikami. W ogóle chcieli ściągać ludzi germańskiego pochodzenia z Ameryki, ze Skandynawii i tak dalej, z Anglii. To jest takie szalone i takie głupie, że aż... No, wyobrażacie sobie taką sytuację, że padło: "Ło, Amerykanie, zapraszamy was, kolonizujcie Rosję". No nie wiem. No nie wiem. Nie wiem, jak oni sobie wyobrażali, że ktoś na to pójdzie, że Anglicy, czy Amerykanie, czy... Makes us. You know about before going off on you like that's a force of habit. No worries, Johnny Cowboy. It's not the first time it happens. Yeah, perhaps you should consider removing them tattoos. I will, in time. I was, as you Americans say, all wet when I got them, and I'm sorry to say it was a very proud moment of my life. I want removing them to be an even prouder moment. No more Nazis, no more tattoos. So long as you don't get in the way of me killing Nazis, we'll see eye to eye. Caroline's looking for a document folder, Project Whisper. Max doesn't speak English very well, but he does know Project Whisper. It's a risky business operation. He knows it will cost us to pull it out. Max doesn't like violence. He doesn't want to see anyone get hurt. Alles in Ordnung, mein Sohn. Wir werden für dich kämpfen. Caroline said you borrowed the folder. Do you have it here? I did take it 2 days ago, but I put it back. Go to the ground floor. The folder should be in the drawer in a desk in her room, where I left it. Make a looky-loo in Caroline's room. The folder should be inside a desk. Nie, no dobra, jak się nazywa Klaus Kreutz? Max Haas. Haas, to nazwisko takie niderlandzkie. No ładnie tu ma. Nie powiem. Tu jest w ogóle duże... Tutaj jest dużo easter eggów i pobocznych zadań takich w tym... w tej bazie. Max hiding in there is at the Project Whisper folder. Either need a crowbar or find a way around. Tak, tu się mu szuka po tym klocusków. No tu jest Other Way Around, ale... Ja tam nie umiem wleźć, ale... Za trudne. Nie, tam jakoś z wentylacji się włazi. Die Kaffee. Mund, jaja. Jaja. Higiena dotyczy wszystkich. Oczywiście. Tools. A tu jest easter egg fajny. Well, that seems to be in order. Tyś dobry. Tak, to witaj Sychlator. To było odniesienie... Wszystko to jest takie odniesienie do właśnie tych klimatów. Mamy łom, a sam szukajś
Patrzcie teraz. Idziecie? Patrz. Nie idzie, to po co ja to wziął? Ciul. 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 A kurde. Dobrze. Dobrze. Całe życie zmarnowane na FPS-y nie poszło na marne. Coś mi sam dupi pleonazmem. To jest dobre. Mein Klein for... Patrzcie na to. Śnie. Dziwne sny. Jaka to jest beka? Halblin. Co to za Minecraft? Kamilox, widać, że się zgówniasz. Pado, co to za Minecraft? Jakie bluźnierstwo. Pa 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 pa. Kaj to się szło dalej? No tej muzyki idzie do ciulca dostać, no. To fakt. Tak nuciłem cały czas, no. Już się stracił. A! No, ale można tutaj fajnie zobaczyć, jaki jest postęp technologiczny, nie? Potężny. Pa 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 pa. A nie idzie. Pa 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 ma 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 ma. Pa pa pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Kurwa. O, tot. Dead. Umarty. To był dziwny sen, Mr. BJ Blazkowicz. Props to Wyatt. Oh, it's so good to be home, Captain. Ciul Pado I poszedł. think I might need to catch some Z's. Yep. Hopie, idź się I'll see you when I dżymni. wake up, okay? Ja już i ci nie wadza. Podżymaj się. Max, I really need you to step aside. Max, bitte. Geht zur Seite. Das ist wichtig. Max, komm her! Komm an! Alles in Ordnung. Alles wird gut sein. Jezus, ty już nie gadaj po niemiecku. Sorry. I should have known you would have taken it. Na górę nie idzie tego łańcucha przepalić, to dopiero po tym będzie szło zrobić. Chyba. Ale jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek. No nie idzie, tu w ogóle nie idzie broń zmieniać. Dobra, ja sobie tutaj zakończę odcinek. Także kto na YouTubie, łapka w górę w opór i widzimy się, wiadomo, na następnym.